bendonwabe ngaphaya kwi-African spirituality. Ndilindele uba kukho umuntu ozandiphendula ngephupha okanye ngevision okanye nantsi i-ancestor yandiphendula. 7 days later ndibhalile ndayibiza. Ndaqonda uba yho, guys, bendigqiba ubukela laa nto eyandithatha laa nto ye-5 hours, mna ndithathe i-7.5 hours kusenzeka yonke le nto. Kwavele kwakho into endingayaziyo uba yintoni eyenzekayo. Ndaqonda uba sisonke Altian Childs, emva kwalaa conclusion mandinibonise le conclusion yalaa nto ebendiyibukele phayana kulaa 7.5 hours yam yokungamameli. Everything has been reversed. Evil is good, Jesus is the enemy, and Lucifer sacrificed himself for you, not Jesus Christ. Modern progressive atheists do not influence world events, people. Satanists do. Emva kwale conclusion ndaqonda uba sisonke, jonga, andinawuze ndimkhethe uSathane ndisoba. In fact, noba bendi-under the influence, andinawumkhetha seke ndizelane. Yho, andinawumkhetha. Never sisi, no. Never. Ndiyala ngam. Sisonke Altian Childs siya nayo ebhantini. Yabona uba yi-last lap le endibizela back kuyo. Siya nayo ebhantini ngoku. Siyofela kuyo ngoku.